Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Fi^lipv^poi 4 zaang, yiem 8 yiemc mingh taux 9 yiemc. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang, yiem 8 mingh taux 9 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zaanx jienv hnyouv. Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv deix i yiemc Ging-Sou jiex yietc norm hoc dauh, hoqc gan longx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem 4 zaang, yiem 1 yiemc mingh, mbuo buatc Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, dongh yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Yiem seix zaangc oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Oix zuqc ziangh hnangv haaix nor bun ga'hlen mienh zieqv duqv ninh mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Liuz yiem seix zaangc dongh mbungh mbienv nyei lungh ndiev, maiv dungx weic haaix nyungc guaa hnyouv. Yiem nyungc-nyungc sic oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Liuz Ziouv Tin-Hungh, dongh baengh orn nyei gorn, ziouc oix ceix zien baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn dongh baamh gen maiv haih bun duqv nyei baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn dongh baamh mienh maiv haih hnamv duqv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu ziux goux jienv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Liuz jiex taux da'betv caux da'juov yiemc, Baulo oix Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang bun ninh mbuo hoqc gan longx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo duqv hoqc liuz yaac duqv zipv liuz, dongh ninh mbuo duqv haiz yaac duqv buatc dongh yietc zungv nyungc-nyungc Baulo zoux jiex daaih nyei. Liuz Baulo nyei oix se oix Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux yietc zungv dongh yiem. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'feix zaang, Ziouv nyei bou, Baulo, aengx kuinx taux yietc dauh mienh lunx mienh, se Ti^mo^tai. Heuc Ti^mo^tai oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei gouv laaic, yaac oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac haih tengx naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Ziouv nyei waac maiv daan njaaux taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, yaac maiv daan kungx njaaux taux Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh hnangv. Ziouv nyei waac fih hnangv nyei njaaux taux ih jaax hnoi mbuo yietc zungv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, heuc mbuo oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh. Weic zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh se haih tengx duqv mbuo yiem naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Hoqc gan longx Tin-Hungh, ndaangc jiex mbuo oix zuqc hoqc muangx yaac ginv longx nyei daaih dapv zaanx jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac yiem da'betv yiemc gorngv jienv mingh, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zaanx jienv hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hoqc muangx, hoqc ginv zorqv longx nyei daaih dapv zaanx jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv se longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv se hnangv yietc norm longx hengx nyei faang, horpc zuqc siou liouh jaaix nyei ga'naaiv yiem naaic. Ging-Sou yaac donv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo ginv siou liouh longx jiex nyei ga'naaiv zaanx yiem jienv hnyouv nor, benx za'gengh longc jienv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mingh hei horngc, mbuo buatc la'fapv-tongv zeiz nyei fai? Liuz mbuo mangc bieqc la'fapv-tongv naaic maaih ziex nyungc laih hlopv gau. Haaix nyungc mienh yaac dorh mingh zoi bieqc naaic. Se gorngv mbuo maiv hoqc muangx, mbuo maiv hoqc ginv zorqv longx nyei daaih dapv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv hnangv nor la'fapv-tongv nor, benx laih hlopv nyei dorngx. Hnangv naaic, Ziouv Singx Lingh haih caux mbuo yiem nyei fai? Yie sienx gorngv maiv caux, weic zuqc Ziouv se benx cing-nzengc jiex nyei Ziouv, gamh nziev haic zuiz nyei Ziouv Tin-Hungh. La'fapv-tongv se zaangh ziex nyungc laih hlopv nyei, ziex nyungc dongh mienh maiv qiemx longc nyei, longc maiv zuqc nyei ga'naaiv, ninh mbuo dorh mingh zoi guangc yiem naaic. Liuz se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv la'fapv-tongv nor, mbuo zaangh nyei se haaix nyungc? Se hnangv yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang yiem 19 yiemc gorngv jienv mingh, se zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx fatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix yietc zungv se benx laih hlopv nyei ga'naaiv, benx la'fapv. Mbuo maiv horpc zuqc zorqv naaiv deix daaih zaanx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se Ziouv nyei singx dinc, se benx longx haic nyei faang, horpc zuqc siou liouh jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, horpc zuqc siou liouh dongh zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo hoqc gan longx Ziouv Tin-Hungh se oix zuqc hoqc muangx, hoqc siou liouh longx nyei zorqv daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu nyei youz, Yaagorpc, njaaux taux mbuo. Yaagorpc gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, yietc hnoi mbuo muangx maiv hiuv duqv ziex cin joux waac. Maaih ceng nyei waac, maaih orn hnyouv nyei waac, maaih daanh nyei waac, maaih ki mbuo nyei waac. Se gorngv mbuo maiv hoqc muangx, mbuo yaac maiv hoqc ginv daaih zorqv longx nyei daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc waac, maiv zien nyei waac, mbuo yaac zorqv daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo guaax hnyouv, maiv maaih baengh orn. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim ziouc hnangv da'faam nyau nyim nor, ndortv zuqc nqimh lomc. Maiv gunv guqc nyaah daaih haih cuotv miuh daaih nyei, mv baac zuqc nqimv mbiorngz jienv ziouc maiv haih hlo, maiv haih ziangh biouv bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maengc ziouc maiv lamh longc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv seix zaangc mbuo ganh longx-longx nyei hnamv maah! Ceng nyei waac naaic zoqc nyei, daanh nyei waac se gauh camv. Liuz yiem jienv ceng nyei waac naaic maaih camv gau jaav. Ninh mbuo oix ceng daaih zorqv mbuo nyei hnyouv, oix ceng daaih caux mbuo a'nziaauc doic. Liuz mbuo baamh mienh yietc nzengc mbuo nyei m'normh, mbuo oix mienh ceng nyei waac. Dongh mienh gorngv zien nyei waac, haih tengx duqv mbuo nyei waac, mbuo maiv oix muangx, weic zuqc naaiv nyungc waac naaic gorngv cuotv daaih zoux bun mbuo mun hnyouv nyei. Mbuo benx yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc hoqc gan longx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hoqc muangx, oix zuqc hoqc ginv zorqv longx nyei daaih dapv zaanx jienv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou bun mbuo hiuv, dongh naaiv deix se zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei. Heuc mbuo zorqv naaiv deix daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Maiv zeiz zorqv jaav nyei waac, m'normh oix muangx nyei waac, dongh gaam nyei waac, dongh maiv zien nyei waac. Weic naaiv, Ziouv nyei bou, Baulo, njaaux taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, dongh ninh mbuo duqv hoqc liuz, duqv buatc, duqv haiz, yaac duqv zipv daaih dongh longx nyei yietc zungv, heuc ninh mbuo oix zuqc zorqv daaih zaanx jienv hnyouv. Dongh maiv benx nyei oix zuqc zorqv guangc. Hnamv nyei mienh muoz aac, zaah mangc ih zanc mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, haaix nyungc horpc zuqc taaih nyei, haaix nyungc benx zien nyei, haaix nyungc benx baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei. Yie hnamv daaih, cuotv liuz Ging-Sou, Ziouv nyei waac, maiv maaih yietc nyungc haih zoux duqv aqv. Saa^lo^morn benx yietc dauh maaih cong-mengh jiex nyei hungh njaaux taux mbuo, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc muangx yaac zipv yie nyei waac, weic bun meih ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv nyei bou, Baulo, yaac kuinx taux Ti^mo^tai, yietc dauh mienh lunx mienh, heuc Ti^mo^tai oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, weic haih tengx duqv naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Se gorngv mbuo aengx doqc mingh gauh jangv, mbuo buatc Baulo njaaux taux Ti^mo^tai oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh, se oix zuqc sienx wuonv dongh ninh zipv nyei cing-nzengc doz, oix zuqc zipv dongh ninh nyei maa caux ninh nyei daa gux njaaux daaih nyei yietc zungv, weic zuqc ninh nyei maa caux ninh nyei daa gux se benx sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv, Ti^mo^tai oix zuqc hoqc muangx, oix zuqc hoqc ginv longx nyei, zipv longx nyei daaih zaanx yiem jienv hnyouv, bun Ti^mo^tai hoqc linc gan longx Tin-Hungh, sienx wuonv, souv wuonv yiem ninh sienx nyei cing-nzengc doz. Liuz aengx jiex Ti^mo^tai nyei maengc, aengx njaaux taux ganh dauh, bun ganh dauh yaac fih hnangv nyei hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hoqc muangx, hoqc ginv, zorqv longx nyei daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo hoqc gan longx Tin-Hungh. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. yietc longc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx kaux Yesu aengx daaih sux. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc dauh gorngv, Oix zuqc sienx longx Tin-Hungh, maiv dungx tuix bouc. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, gorngv taux hoqc gan longx Tin-Hungh. Hoqc gan longx Tin-Hungh se maiv zeiz kungx buatc, maiv zeiz kungx haiz, yaac maiv zeiz kungx zipv daaih zaanx yiem jienv hnyouv liuz gaux aqv. Mv baac longc jienv jiex oix zuqc ei jienv zoux. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc gorngv, Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Za'gengh hnangv naaic, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei mbuoqc horngh sic, jiex mbuo ganh nyei maengc, jiex mbuo nyei hmuangv doic, jiex yietc zungv sienx nyei mienh. Mbuo duqv haiz kuv fienx, mbuo yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih. Mbuo hoqc liuz mbuo aengx hiuv duqv nyungc-nyungc se longx nyei, liuz mbuo zorqv daaih zaanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Dingh njiec yiem naaic hnangv se maiv gaengh gaux. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv Yesu nyei youz, fih hnangv nyei yietc nzunc aengx njaaux taux mbuo, heuc mbuo maiv dungx nduov ganh laaic haaix liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yiem Yaagorpc Sou da'yietv zaang 22 yiemc. Weic naaiv, mbuo maiv zeiz mbuo muangx duqv mbuoqc haaix, longc jienv jiex se mbuo zoux duqv ndongc haaix. Mbuo maiv zeiz saav bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo bieqc hnyouv ziex yiemc Ging-Sou. Longc jienv jiex se mbuo zoux duqv ei Ging-Sou ndongc haaix camv. Weic naaiv, mbuo haiz mbuo zipv daaih nyei se maiv gaengh gaux. Longc jienv jiex se oix zuqc zipv bieqc daaih goiv yienc mbuo nyei maengc yaac zoux cuotv yietc zungv kuv sic. Naaiv se longc jienv jiex. Mbuo jangx duqv tengx jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih camv mienh nyei daaih lorz Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Liuz Yo^han kuinx taux Yiutai Mienh, heuc ninh mbuo maiv dungx hnamv gorngv ninh mbuo duqv zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Apc^laa^ham benx ninh mbuo nyei ong-taaix. Liuz ninh mbuo ziouc maiv zuqc zoux naaiv nyungc, maiv zuqc zoux wuov nyungc, haih duqv mingh caux Apc^laa^ham yiem wuov tin-dorngh. Maiv zeiz. Yo^han kuinx taux Yiutai Mienh, zoux nyei sic oix zuqc za'gengh bun cing ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zungv haih zorqv la'bieiv daaih zoux benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Weic naaiv, Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo, hoqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, se maiv zeiz kungx haiz Ging-Sou, maiv zeiz kungx muangx doz liuz zipv daaih yiem mbuo nyei maengc laaic gaux aqv. Longc jienv jiex oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc biux mengh cuotv daaih, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Se gorngv yietc zungh ndiangx duqv zuangx yiem longx nyei ndau, duqv zipv nyutc, duqv zipv mbiungc, zipv nziaaux, duqv ninh nyei ziouv an longx haic nyei buonc, fioux miev, fuqv wuom, leiz longx gau, mv baac taux ziangh hoc maiv ziangh biouv, za'gengh maiv lamh longc, zoux bun ndeic-ziouv ndortv hnyouv qiex jiez, zungv oix zorqv bouv goix king dorh mingh buov guangc. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou 15 zaang bun mbuo hiuv taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh se benx a'ngunc nquaah. Ziouv Yesu se benx a'ngunc hmei. Se gorngv haaix diuh a'ngunc nquaah ziangh jienv a'ngunc hmei, cuotv biangh ziangh biouv nor, aengx danv dueiv bun wuov diuh nquaah ziangh biouv gauh camv. Mv baac haaix diuh a'ngunc nquaah ziangh jienv a'ngunc hmei, Taux ziangh hoc maiv ziangh biouv nor, ziouc zuqc pitv guangc, nzaaux zunv, dorh mingh buov guangc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv douc Ging-Sou, yiem naaiv norm fangx bun mbuo buatc taux ziangh biouv nyei nquaah se beiv taux mbuo nyei maengc haiz liuz Ziouv nyei waac ziouc ei jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Leih naaiv 20 hnyangx nyei dorngx, mbuo oix duqv haiz Ziouv nyei waac, oix duqv doqc Ziouv nyei waac, oix hiuv Ziouv nyei waac, se yietc nyungc kouv nyei bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Wuov zanc sienx nyei mienh ngorc Ziouv nyei waac haic. Haiz gorngv maaih deix zungv nimc Ging-Sou Ziouv nyei waac. Weic naaiv, haaix dauh maaih buonv Ging-Sou, daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc zorqv buoz nanv jienv. Weic zuqc se gorngv maiv nanv jienv Ging-Sou nor, daux gaux nyei ziangh hoc ngaengh m'zing daaih ziouc maiv buatc Ging-Sou mi'aqv. Yiem wuov zanc nyei ziangh hoc, mienh haiz Ging-Sou nyei waac donv hnangv haaix, nzuonx mingh ziouc ei jienv zoux aqv. Yiem wuov douc ziangh hoc bun mbuo buatc taux, mienh oix duqv muangx Ging-Sou se gauh kouv ei jienv zoux. Liuz zaah mangc taux ih zanc mbuo ziangh jienv nyei lungh ndiev, Ging-Sou duqv faan cuotv daaih camv gau. Liuz maaih mienh fongc horc tengx mbuo kungx-baeqc baeqc duqv daaih, zoux bun camv mienh buatc taux Ging-Sou Ziouv nyei waac maiv maaih jaax-zinh, maiv goux longx Ging-Sou. Ging-Sou Ziouv nyei waac an haaix yaac duqv, faetv haaix yaac duqv, bun fu'jueiv longc betv guangc, longc batv fiev naaiv fiev wuov. Ih zanc nyei Ging-Sou caux fih ndaangc nyei Ging-Sou ganh nyungc fai? Se maiv ganh nyungc lorqc. Juangc wuov buonv Ging-Sou, juangc mbuoqc wuov joux waac, weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz maiv tiuv, yietc liuz maiv goiv yienc. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim tiuv yaac goiv yienc jienv mingh mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Ging-Sou nyei waac maiv longc jienv. Ih zanc naaiv gitv lungh ndiev, mbuo oix doqc Tin-Hungh nyei waac, oix doqc Ging-Sou, se gauh ngaaic ziex nzunc dongh mbuo ei jienv zoux. Ninh maiv hnangv zinh ndaangc aqv. Zinh ndaangc nor oix muangx Ging-Sou, oix doqc Ging-Sou, se gauh kouv ei jienv zoux, weic zuqc yiem wuov douc ziangh hoc Ging-Sou maiv gaengh duqv yienx cuotv daaih camv. Weic naaiv, mbuo maiv gamh nziex mienh maiv haiz Ging-Sou fai maiv hiuv Ging-Sou maiv zeiz. Mbuo gamh nziex jiex se mienh haiz liuz, hiuv liuz, mv baac maiv ei jienv zoux hnangv. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei. Mbuo hnamv daaih oix zoux duqv naaiv deix yietc zungv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se mbuo oix zuqc zoux ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, benx zien leiz, benx dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux mbuo nyei jauv zaangc nyei njang, bun mbuo zorqv daaih zaanx jienv mbuo nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc zoux ei jienv Ziouv nyei waac mingh. Wuov zanc mbuo zoux nyei yietc zungv se zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Naaiv deix yietc zungv maiv daan kungx tengx duqv taux mbuo naaiv seix hnangv, yaac aengx tengx taux mbuo da'nyeic seix. Maiv daan tengx taux mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc hnangv, yaac aengx haih tengx taux mbuo duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv maiv gunv